Start. Aprangsi ini ditum katsa hampang song pen karbiang long hirangki abitung atum mapan lapen solang do karbi ang long rada atum mapan kardong pizilo ini nang le tumpen mate hirangki ame katsa hampang song pen ipadupon akutha kepanang ko kalam sila puelo ajo dingklui pen pinangan amuni dato nilitum am hangasang along dat lapugali along setame labangso hidung a komplain mate corruption ason lo karbiang long forest a department along aron repen illegal appointment pulo lasi pinangan atumaphan sapuri nang pipo po amen pen pinangan atung sapuri ke chuhang dun ba sapuri ka bedia atung aning ke cepet hilong po pen pinangan atum ada ke jok penajok ason si nili tumalong pinila pason written complaint nang pilo je nili tumapan la pusona kisung nang radun thapu penajok pini nili tung katsa hampang asong penang le tumapan herang ke amei ke phaponalam ke bangkit lasiladak nili tumaphan bang thom kep nedo ladak additional principal chief conservator of forest along sakuri kichu hangdo natu alang litung along appointment na bangke alu talang tunang cipilo komplainen na tumpen labangso appointment alo abangke special principal chief conservator of forest la hello alo appointment alo ke lasi labangso appointment along bangke duplikasi si pinangan natung kurilo labangso duplikasi kuri si xerox copy pen si pinangan asa kuri wamen pen chong thui lo la sinili tum pini katsa hampang asong la karbiang long ara ta tum phan ka pachini mek mate kachuning ridungan tunga bangke pinangan akorte atung sakuria men pen hale chu MC tangka ki joy kirung tap atum pinang ong lo la sinili tum phan nang rab dum tha pu ki pu aju ding pi lo bon ta me nili tum phan akaprek alo kabinet penajong nili tum ta me ahok ma ahok hemat kamon ki kiri tarlip nang koglo pinangan na por en pen nona bangke alang letum kado kave labangso ahok he alo nilitum phan nang pilo alang letum aphan appointment alo ki pi ki pajir lake 29 June 2021 bang thongkep bang pliket bag do je illegal appointment alo ki pi setame labangke nilitum chingwai lo ba written complaint pilo non haladak department pentong labangso radaphan ahok he akam ke claim pon ma poisa tangka kachumusoy aphan chot ma mante adak ke jok middleman atum tong ke claim tap ma nilitum sitame non si retarlip nang ko ribom lang lasi ke claim bang khu je radaphan sapuri nang pipo ku amen pen tangka kirung tap atum phan stame nilitum pini media hoi pen ba pherang ke amei pen alang letum phan sodak pen pachini lo nilitum halarat atum nang chuning ria teng pen nang rab dum tha athe alang letum sakuria men pen pinangan atangka mane mana ari deng ki pidun do lasi alang le tungke non tangka ta chilong le la pen asa purita claim long le la son si karbiang long forest department lo mangke illegal activities bangke day by day la son si nona bangke nang bat pom lo sakuria men pen rong arat ki ludia da tong pan sakuri nang pipo ko pen ajo pinangan atangka rung tap si
รัฐตุมพันจงทุยเลยลาสิละบางโซกะจงทุยลงบางเก นิลิตุมาลองละซอมa komplain mate rata tum akirap ke chahang ke duko panajok ni tum sudak pen retarded tum si inside nang pokko jong si officer atum ta involvement binong binang pulutang te lake nilitum pini labangso katsa hamphang song atum ke pathir pon lake ilitum council si ajat non si tame ilitum aja kongro ko si ladak chief executive member mate council asia mapan si tame labangso written a complaint evidence amukha pen ni tumalang lephan lu pilipinang kokko lapen dak chief principal conservator of forest aphan sitame ni litung labangso hidung a complaint alubang pilinang kokko la siladak labangso sa kuria men pen aronre kidukela katum phan ahok pet arada tum kacini ni kilu atom pan sakurinang pipo pupen atangka kewan piatu jong si involvement ko de an sitame nilitum tame ridum si inside vek nang kokko lasi prabjin pen ki claim that abang khu rada pan ka chong thui vek abang khu tum sitame alang le tum pan sodak pen pachini lo alang le tum response si jitu alang le tum sakuri tong pelong piwet koma mante alang letum arideng pen tangkai si hini kirung pen kevan pi tapano ho tangka alang letum uthot alang letum kacipi tu tong alang tum kiklem koma lake sodak pen ba prabjin pen alang tum response si keme kali liputang te nilitum labang so pothak akaprek ang deng sitame nilitum kedeng ipan si cisik nang koklo ba deng nang kokpo nilitum ningke hang pen katsang phangasong pen leke klem kang tung leke klem pon lapukali laki rada tum nilitum pan a complain a lubang ke la hello nilitum han tok jirpen akirap ka choha laki nang rap dun thak athe latum bang thongke bado appointment a lo sitame latum xerox copy lang tunang cipilo la hai hano la pelang cuma tangka kirung apai anta melang latum apai nang cipi bon sitame nilitum hamphang song pen tame nonamat retarded bom lang posi nilitum nonamat ke abang khu amen phantani tum sung thekhe la lo ki chok che binong lo potani tum kunula athe la ke ni tum department of phansitame hokpet ke chok che pura complain alo pile nang koki pile si la ke department of sitame responsible to MC ke chok che bang khu phan alang le tum adai and rek nang ji la pen inside rek nang ji la pen ni tum sitame ke kam chior lo la poson rada phan hok he alam pen ke palu palong alang letum la son tangka maha alupen tangka maha ajoy ne pen rada phan ka chong thui alang tum akrol bak do athe bang haru bak do la la puson sakuri nang pipo forest department long sakuri do otang ku pen job pinangan atung ale tu MC alang letum hang pan ale akam ci claim lo la sinili tum along a complain teng bang ke pinangan amen tang pilo bon sitamen ni tum pinia market alang letum ke chok chewek abang khu aphan amen ni tum pangdak no dak jila pepon ma luputang ni tum ta ahok pet akrok alam long pe menang ji bon sitame ni tum ka chinia teng luputang te alang le tum tame rada phan ka chong thwe ka tum lo la si la solong pute thedung allegation lo ba illegal activities atung ke claim da tum hang ke inside vek nang ko ki la pen ni tum hang ke la sodak si ni tum inside pon po ba ni tum hang ke si song pi ponang ko ko si nili tum mangke cirai pono ba non akan to yang deng apa nili tum prabjin pen council chief executive member arideng CM arideng sitame labang so alam hoy mate alama bang ini tum piklang nang kokko alang lipan penong si labang so adu khodai dam nang kokko lasi prabjin pen je hola rat aphan ka chong thui vet abang khuatum nang le tuma bang ing samjin pen ba la bang so no sung krung na pu pen ka chema tha ra sung siang ko nang le tum han chuning ri lo jong si nang le tum ke chok che vet ke klem abang khu chi chini lo atumana bang ke je nang le tum prabjin pen asa kuri palong pi theklo te misen lo long pi thek thelo avi liputang te nang le tum prabjin pen alang le tum kidu dat atang ka maha bang ke kachi voice ya kemi bang sini le tum pini nang le tum media
atheng no pen lang dom phan so dak pen ka pa chini dun lang ke la halo service pun ni no service Acha tang te la nang le to phan complain nang ki pi atuma men pang dak ji ma ang kipitun komplain namen abang do iko nilitung ladak nilitung apan alu nang pale lake sangpi sintuing tipi lapen ake hai Joseph Tokbi lapen Rinu Inghipi lapen Birson Timung Victor Terang Wilson Tokbi Serdihun Terangpi Babul Rongpi Rajan Dera Hong Teron Joyful Timung lapen Sar Longbi Rongpi Basanti Hansepi Drasi Ingleng Pi lapen Risma Teron Pi Sabetri Pangcho Pi Borlongki Terang Rumir Teron Pi Rima Teron Pi Kakrung Teron Pi Rima Ronghang Pi Hanti Teron Pi Longso Teron lapen Prunit Terang alang litung lo lase alang litung pan amen do lang nilitung ang ton ban pedat po etame alang litung na chuning di pena jok bangsi nilitung bangke pini katsa ham hangasong pena bangke lang litung pan pachini meglo nilitung bang labang so ahok mahok hema bangke chisong pinang pokko tame alang litung bangke pinangana dolo athe pima appointment alo ki pijir ke alang litung hange pijir bangke asa kuri long loku alang litung han alo ki pi lake 29 June 2021 lasi nona bangke ningkan sita part anglo kita appointment long elo putang te nili tuma chinia teng le putang dalang atuma sakuri ta ke claim ka select kunangko nona bangke appointment alo pachot krema non bangalang tunke a duty dun thai weda sakuri bangke claim at thai weda ama chinon bangka sakuri da claim over la pena dormahal talang le bonta la bangke fraud kusang sinili tumbangke jong dam lo fraud allo lake illegal alang tung la bangso poin bangke duplicasi ka kurilo la posi lake rada phan ka chong thibino posi ani tum department along stame adi doklong pena complain bangke ni tum pinang kokko bani tum akeng kam si jor pinang kokko tang te la po an la illegal appointment ki pilong re ke la department tum ta kachirap dunduk kusina le tum puji ma isi to nili tum kamonthia teng le putang te labang swalo tame nangklang rock pulo tang te tin mi lo tame non abangke nili tum ta jong hip abang nolang bonta involvement ke dota hai ki do joksi la poson ki claim long apo si nili tum ta mute pini abangke labang sola atuna chuning ripen claim pinangkok kengkam ciyor pinangkok pena joksi labang so kam asai deng nangkok posi nang nang le tum perang keme long sitamini tum labang so alam apa citang nangkok pipon ma puludang te labangke hidung ake cok ce pina department na long pina lasi lake department aphanda ka chong thuilo rada phanda ka chong thuilo jong si lake dak officer tum involvement do binong kachirap do binong le putang te labangke hidung akan sai si binang ko council atum sitame lake council tum ta respond nang kogi athe lake ka chong thui ka chobai phan gali lake hidung a department hidung department si rat aphan je department amen pen je sakuri amen pen aposon ka chong thui po lake hidung a corruption po bangsi nili tum jong po Nang tum hanang chuning ria tum kopi pia post lo tum alang litum lada kapos abang kaci mention do gedo ho komplain lo lada kason salang tum na ci tok don don ni tum bang ke halak ke hangwe ke tumang forest guard utahai pop
lapen mali la sonni apos a farman se alang letum appointment kipi lapen la bangso farman se alang letum office a korcha nanggi pura hala FGD lapen mali kacohang na bang kubang pitum pen pinangan at tangkat ame lang letum arideng pidun pusi hala kisung kit kuwatung nili tumapan labang so alam bang alang atung kladak penang pacimidun Churo lo. Churo. Next kang ni hot bang le. oh Pwede na. and it to be continue